فصلية تتمثل بالنزاعات بين القوى السياسية الداخلية في جهة وصراع القوى الخارجية على الأرض العراق في جهة أخرى، والتي يكون فيها المتضرر الأكبر هي مكونات الشعب العراقي، أن هذا الشعب لا يزال يتعرض لمجازر سياسية وجسدية ترتقي إلى مصافي جرائم الحرب وجرائم ضد الإنسانية على أيدي جهات خارجية وبدعم ومساندة داخلية ضاربين عرض الحائط كل الوثائق الدولية. المجتمع اليزيدي من أقدم المجتمعات في المنطقة، وبسبب تمسكنا بعاداتنا وتقاليدنا ومعتقداتنا تعرضنا لعدة إبادات وابعادنا عن أرضنا. الديانة اليزيدية صاحب ميراث وتاريخ عريق في الشرق الأوسط، وتوجد في جوهرة الديانة اليزيدية المحبة السلام والعيش المشترك، وله انسجام مع البيئة والطبيعة في بناء الإنسانية. إنما تعرضنا له يوم 3/8/2014 من إبادة وجرائم داعش الإرهابي وما تخص عنها من تهجير وقتل وصبي آلاف من النساء اليزيديات وتدمير البيئة التحتية توجد عشرات الآلاف من الأبناء اليزيدية إلى مختلف دول العالم. Cîhanê cîgera desteya rêveber di komîte amadekar a Kongreya PADÊ min cihê xwe girtibû. Wekî komîtê demek dirêj em kar dikin, civîn bi sazî û meclisa re me çêkir. Pêşniyar û nêrînê wan hatin girtin. Ji bo ev kongre bi serkeftî derbas bibe me bername nivîsandin. Di bername de vekirina kongreyê ser navê serokê hizbê partiyê ew kongreyê vedike. Piştre jî mîvan û peyamê ê mîvanê hazir ew peyamê xwe dibêjin. Mîvanê hazir bûn Hizbê Teqedum bû, Yekîtî bû, Emn el-Wetanî bû, Lijne el-Ulya lil-Intixabat el-Mustaqila li Iraqê de bû, Serok Eşîr bûn, Rêveberiya Xweser bû, Tevgera Azadiya Jinên Êzîdî, Ciwanên Yekîtiya Ciwanên Êzîdî bû. Her kes bi hejmarek baş gor amadekarbûna mîvan tevlî bûne. Endamê mekteb siyasiyê PADyê ê derbas bûyî ew jî tevlî bûne. Piştî peyama jî ew rapor tê xwendin. Ser rapora kar û xebatê wan ê du sala nirxandin tê kirin. Kêmaniyê derbas bûyî kar û xebatê hatine kirin ji bo ew şaştî ê derbas bûyî dîsa dubare nebin ew ê were kirin. Piştre jî wê Nîzam daxilî hinek feqere hene wê jê were guhertin. Ew jî bi hazirkirina bi amadebûna a mufewadiye a întixabata ew ê li ser hazir bibin ji bo nîzam daxilî were guhertin û nû ve padê nîzam daxilî xwe nû bike. Piştre hilbijartin çêdibin. Di hilbijartina de Gor nîzam daxilî û nîzam daxilî nû wê 21 endamê ê mekteb siyasî wê çêbibin. Şeş jê jin in, pênc jî ihtiyat wê were kirin. Piştre wê wek întixabat çêbibe, întixabat wê bi dest dest bilindkirinê be. Ne veşartî be. Piştre jî wê gotina wê ew mekteb siyasî wê soza xwe bidin. Soz jî hazir e piştre em ê karin bi hevala re bidin nîşandan û piştre jî wê gotina dawî a girtina kongrê bi dawî were kirin. Kongra çaremîn a PADê tê lidarxistin di bin diroşmeya azadî, demokratî û aştî dê di bin vê dirûşmeyê de kongre tê lidarxistin. Yanî di şîara wê de di dirûşmeya wê de xweyayê azadî a gelê Şengalê were ew kirin, xweseriya a Êzîdiya were misogerkirin. Demokratî karibin di Iraqeke de demokrat jiyan bikin. Tenê ne kar û xebatê bi padê wê ne tenê ji bo Êzîdiya bi him Êzîdî him Miletê derdorê ji ber ew jî beşek ji vê ji vê dewletê û di vê dewletê de jiyan dikin. Mecbûr e girêdanê wan û dewletê bi heve hebe. Ji ber wê jî demokratiya Iraqê jî di vê kongreyê de wê were misogerkirin. Aştî ji bo êrîş û. Û peymanê ku dijmin li ser me tê nivîsandin em li hemberî wê bisekinin, di aştiyê de em jiyan bikin. Êdî bes ji fermana re ser me ew bibe. Ji ber wê jî yanî di bin vê şiarê de wê kongir bi dawî bibe û daxwaza serkeftinê ji bo kongirê jî ez dixwazim û înşallah wê bi serkeftî derbas bibe. Di demeke wek niha de aloziya ku him ku di Rojhilata Navîn de derbas him di cîhanê de him di ser axa Kurdistanê ge aloziyê tê çêkirin, Kongreya PADÊ a çaremîn were lidarxistin li ser axa Şengalê rastî giringiya xwe ya herî mezin heye. Ji ber dijmin dixwaze him ji aliyê ê gelê şoreşger ku bixwaze doza azadiya xwe bike û li hemberî mafê xwe derkeve, xwestina mafê xwe dixwaze wan bifetisîne. Armanca dijmin ev e ku miletê ê şoreşger li hemberî wî ranebû û û peymana li ser bimeşîne. Dîsa ferman fermaneke hege vê carî fermana werin êrîşkirin ferman gene bi sîlah bi fermana spî ji a a fermana 2014 wê mestir were kirin. Dijmin dixwaze Êzîdiya tune bike, dîsa kole bike. Ama di bin vê felsefeyê de, vî fikrî de, bi vê keda dayî de va şehîdî got vê partiyê bin siya vê partiyê de li vê derê berxwedan kirin û û xwe birêxistin kirine dijmin nikare vî şiklî êrîş bike. Gelê Şengalê hazir rastî partiya a ku kongirê xwe di vê aloziyê de li dar xistî ew jî hazir e ji bo him li hemberî dijmin jî bisekine ku di fermanê de ew hiştin him jî xwe birêxistin bike di nav gelê xwe de him jî bersiva dijmin in. Ev kongir bersivê ji dijmin re hatî kirin. Bera nebêjin dijmin li Şengalê ne aramî yanî bi rojane ser ragihandinê tê belavkirin jî heqas malbat vedigerin malê xwe. Ew jî dixwazin vê şikilane va gefane li ser Şengalê derxin ji bo Miletê ê di kampa de kolê ew kirin û kolê xwe venegerin ser malê xwe hema tê xweyakirin yanî veger heye yanî weka do 90 mal vegeriya bûn Til Ezêr ev jî bersiv yanî hema wek weka bersiva kongrê û mestirê jî. Ku bibne yek dest, yek pîlan, yek qerar, yek bernamej da dest bi wan qewî bibe karibin berna dî miletê Êzidî bibe. علي هلال من قرية عرب جبور. احنا اندعينا على المؤتمر وجينا اليوم. احنا من سنة 2014 يعني الحزب هذا احنا داعمينه. ف كثير يعني شغلات مؤيدين له. مؤيدين الحزب الحرية والديمقراطية اليزيدية. فنشوف الحزب هذا زين و... واي شغله اي كذا احنا نجي ندعمه بهالشيء هذا مؤيدين له. جار هذا التعايش سلمي بين العرب واليزيديه هنا فيعني الوحده هي زين هاي. يعني كراي وكراي احنا العرب هسه عجينا كنا هذا يعني داعمين الوحده العرب واليزيديه. يعني داعمين هالشيء هذا في سبيل هالحزب هذا حزب الحريه والديمقراطيه انه العرب واليزيديه يكونون يد واحده. هالشيء هذا. عربي وجوده بين الحزب هذا تعايش سلمي راح يصير يعني تصير اقوى العلاقه نرجع العلاقه بال 2014 خربت العلاقه بين العرب واليزيديه انا اقول لك صارت فاحنا نحاول عن طريق هالحزب هذا عن طريق حزب الحريه والديمقراطيه نرجع العلاقات مو بس بين اليزيديه والعرب بين اليزيديه والموصل بغداد ان يكون العلاقات ترجع مثل قبل واحسن هالشيء هذا هسه الهجمات الدع تصير على سنجار الهجمات الدع تصير على سنجار احنا يعني نحاول كعرب كيزيديه ك من اي شعب كان انه يعني نحمي شعب سنجار احنا من القصف اذا من تركيا ولا من غير دوله كانت احنا يعني عن طريق هذا الحزب الحريه والديمقراطيه نقوي يعني انه ما يصير يعني قصف ما يصير ضرب على سنجار نريد الامان شعبنا هين نريد الاستقرار نريد ترجع العلاقات مثل قبل واحسن من على مود هالمؤتمر هذا يعني ان شاء الله يكون بخير وما اريد يعني يصير تهجير الشعب سنجار والاتفاقيات انه شلون سنه 2014 تهجرت العالم. وعافت بيوتها وعوائل راحت وكذا، فان شاء الله يكون هالمؤتمر هذا يعني نرجع نحمي سنجار وشعب سنجار، ان شاء الله نصير ايد واحده شعب سنجار. پیشە دا گەلەک کار مایە و گەلەک کار هەیە لە ئینتیخابات و هەموو تشتی پیشامەدەیە نابێ بێ پادێ لازمە ئەم ملەت کارێکی بکە ئینشاءاللە نەجاحەتەکە مەزن بێ. چارەمین کۆنگرە پارتیە ئازادی و دێمۆقراتیە ئێزدیە ئەم هەموو گەلێ مە پیرۆزی دکەن و مالباتێ شەهیدا تایبەتی ژی مالباتا شەهید سەعید حەسەن ji ber rastî jî malbata Şehîd Hesen rol û mîsyoneke wê hebû, kedeke wê hebû dewka ev partî mezin bibe. Em ê wan hemû ka pîrozî dikin. Belê rastî jî em wek ciwanên Dêzdî wek rêxistina ciwanên Dêzdî em jî îro li vê derê hadir bûne ku em cihê xwe nava Partiya Azadî Demokratiya Êzdiya de cihê xwe bigirin. Rastî jî ber em wek ciwanên Êzidî hem jî bi giştî ciwan em wisa bigirin dest. Ciwan pêşeroja her civakê ne. Rastî jî ber ku ciwan hatine xitimandin, ji ber ku ciwan ji hemû tiştî dûr ketîne, îro jî hêza ciwana têrker nabînin. Naxwazin ti ciwanekî ku bi îrada xwe siyasetê bike, bi îrada xwe tekoşîn bike, bi îrada xwe mafê xwe bixwazin. Ew naxwazin ew ciwan rastî jî pîş bikeve. Tenê dixwazin kolê wan bê derveyî gotina wan tiştekî dîtir hereket neke. Lê hema tam terzî wê jî îro wek ciwanê Êzidî jî rastî jî me erkê ser xwe dî ku cî xwe nava Partî û Azadî Demokratiya Êzidî de bigirin padê wek rastî jî Rolê me wek ciwana jî em jî karibin siyasetê bikin, em jî karibin mafê xwe ê ku bi rastî jî 74 fermana hatî windakirin bixwazin. Ser wî esasî jî îro hazirbûnê me li vê dirê çêbûye wek ciwan Êzdî em cihê xwe li vir de bigirin rol û mîsyona me hîn xurtir û meztir bibe. Ya dîtir jî rastî jî em dixwazin vê jî behs bikin ev kongira çaremîn ya Partî Demokratî Êzdî ya rastî jî kongirekî giring e. Ji bo civaka Êzdî kongrekî bi rastî jî gelek manê xwe hene. Ji ber vî demê dawî de rastî jî gelek pêşengên civaka Êzdî gelek jî pêşengên îrada a rêveberiya xweser a Şingalê hatin şehîdxistin. Îro jî bi rastî jî li vê kongrê de soza tolhildana wan hem jî soza şopdara şopandina rêya wan tê dayîn. Ev kongre rastî jî ji bo me wek civaka Êzdî rastî jî giring e ji ber ku ev nêzîka 2003 heta roja îro Partî û Azadî Demokratiya Êzdî ya derve civaka Êzdî ti xizmeta dîtir nekiriye, ti berjewendiyê xwe yê şexsî re kar nekiriye. Ji ber wî ser wî esasî jî Bi dirûşmeya aştî û demokratî û azadî hatiye derxistin ev kongre. Em vî kongrê dîsa dubare hemû şehîdên Êzidxanê û gelê me pîrozî dikin. Rastî jî ev kongre wê bibe wesîleya rastî jî destgirtina xweseriya Şingalê, wê bibe wesîleya tolhildana 74 ferman, wê bibe xweseriya rizgarkirina keç û jinên Êzidiya li destê çeteyê DAIŞ'ê de. Ev kongre bi wesîle vî rengê jî em rastî jî wek ciwanê Êzidî em pîrozbahî ji hemû endamên PADÊ hemû sazî û dezgehê Şingalê Rêveberiya Xweser a Şingalê em pîroz rastî jî vî kongreyê lî pîroz dikin. Û a dîtir jî dixwazim vê jî behs bikim vî demê dawî de jî dewleta Tirk hem jî PDK Rastî jî civînek çêkirin ku di vê civînê de xwestin dubare plana nehê cotmehê her wisa êrîşê xwe hîn zêde bike ser xaka Şingalê. Hema wek ez dixwazim vê jî behs bikim gelek xêrnexwazê vê civakê wisa vî rengê dine diyarkirin ku Şingal ne aram e, Şingal ti Ewlehî tîde nîne lê ma rastî jî li îro li vî kongreyê de xwe çendî ewlehiya Şingalê parastiye, çendî ewlehiya Şingalê bi ser rastî û aramî dimeşe. Ji ber bi hezara miletê me berê xwe daye vê kongreyê rastî jî vê dirê pirsgirêkên xwe civakî, pirsgirêkên xwe navxweyî her wisa siyaseta xwe demê pêş de nîqaş dikin. Li vir de tê de diyarkirin ku Şingal çendê aram e. Ya dîtir jî em bi rastî jî dixwazim vê behs bikim. Dewleta Tirk her wisa PDK dixwaze fermana 75 serê civaka me Êzidî de bîne. Lê ma ez dixwazim vê bêjim. Ew ti awayî nikarin îrada civaka Êzdî bigirin. Ew ti awayî nikarin vîna gelê Êzdî rastî jî vê tekoşîna xwîna şehîda hatiye avakirin qut bikin. Ji ber ku gelê Êzdî rastî jî 74 fermanan re derbas bûye. Ew 74 ferman jî em bêjin ne reqemeke ku derbas be 74 ferman mana wê gelek e ku gelek însan wê fermana de hatin kuştin. Gelek dayik û jinê me wê fermana de hatin ew kirin desteserkirin her wisa îxtisab kirin. Li hema ew dixwazin civaka Êzidî hem jî civaka Kurd ji holê rakin. Ew naxwazin yek bi navê Kurdîtî yek jî bi navê Êzidiyatî yek jî tenê dixwazin desthilatdariya xwe ku çawa serdemê Utmaniya de desthilatdariya xwe ser Rojhilata Navîn kirine eynî vî sîstemê dixwazin bizivirînin. Her wisa Îtîfaqa Lozanê nêzîk bûye bo salar nû re 2023. Ew dixwaze vê îtîfaqiya Lozanê hem sînorê xwe hem cihê ku bixwaze bê dagir bike. Dixwaze vê sala nû wisa mesela erdê xwe zêde bike. Li hema bila bizanibin ku mesela Şingal her wisa çarparçeyê Kurdistanê jî ne weke berê ne. Ji ber ku rastî jî îradeke wan hatiye avakirin her wisa Qewetên wan eskerî însanê ku ji bo rastî jî axa xwe şer bike ji bo miletê xwe canê xwe bide û însan hatîne avakirin. Bi raya fikir û felsefê Rêber Apo ew dixwazin vê fikir û felsefê tune bikin lê ma ew xeyalê wan jî de rastî jî nikaribin vê tune bikin. Ji ber ku îradek bi xwîna şehîda hatiye avakirin rastî jî ev îrade jî ti carî nayê qutkirin û spas dikim. Destûrê Xwedê Tawisî Melek. Navê min jî Mûsa ye, ez endam mekteb siyasî PADÊ me. Hizb Hurriye Demokratiye lê zidî ye. Ji gundê Digurê me û vê merhela dijî ya padeyeke derbasî kongreyê xwe yê çarê bû careke dijî ez lê vê karê mekteb siyasî de cihê xwe digirêm û a dî tiştê heke em karibin weke padê ji miletê xwe re tiştêke bikeve ser milê me de em jî înşellah ti qisûrî li aliyê me nebe em jî heçî karê ji miletê Êzidî re ji xelkê Şingalê re Lazim bê em ê wî tiştî bikin. A dî jî padê em weke padeya Hizbulhurriye li Êzidiyê li Şingalê gelek rastî gelek ket da li Şingalê de ev maweyê heşt sala ye. Çi ji aliyê belediya xwe ve çi ji aliyê misaedatê heke ji milet re dike ew bi taybetî bi malê dike vedigerîn destê harîkariyê dî min ji wan re dirîj kiriye. Û rastî ke em weke padê heke rê ji me re vekirî be li aliyê başûr em çûbane nê miletê xwe miletê xwe nê miletê xwe geriyabane niha miletê me gelek ji gilçayê Şingalê bû bes me hinek tişt astengiyê ji me re çêdike înşellah ew jî ke derbas bê miletê me jî ke vegeriyê dixwazim careke dî wextê heke miletê Şingal vegeriya em weke padê em ê xidmeta miletê xwe Êzdî de bin. Tiştê ji miletê me re bibe, mesleha xelkê Şingalê bê, em ê em daimen berî hemû tiştî em ê amade bin. A dî jî ez vî kongreyê çarê li hemû xelkê Êzidî pîrozî dikim û taybetî dayikê şehîd e û li heyra eynî vê rojê ez wan însanê heke padê damezrandîn weke şehîd Mam Zekî Bîr tînin û hevalê Seîd Seîdê Hesenê Seîd ew jî ke pêrişê dijmin şehîd ketî li Çiyayê Şingalê de. Lazim e em jî weke milet û weke endamê padê li xêra li keda van şehîda xweyî derkevin. Ji ber ev emaneteke li ser milê me dimîne û îşela tiştên ji me jî bê em texsîr nakin. Te diyê li hemû ehzaba de serok bi tenê heye, serokê hizba heye. Ema li ya me Partiya APADê hevserokatî heye. Hevserokatî ji ber heke hevalê jin jî cihê xwe tî digirin, ji ber heqê jinê heye ew jî nêv karê siyasî de cihê xwe bigire. Em jî weke APADê rê rê me vekiriye ji taybetî ji aliyê jin ve aliyê keç û xorta ve kî karibe cihê xwe li nê padê de bigire û karekî nê padê de bike re jî re vekiriye ji ber Heke kete demokratî bimeşî lazim e cihê jin jî nêv hizbê de hebe. Çawa mêr karibê karê xwe bike eynî tişt jin karê daha baştir karê xwe bike ji ber heke jin yekem şî rehma Xwedê li dilê wê de heye. Ji mêr bîtir ew ser karê xwe sekinî û cidîtir sekinî karê xwe cidî digirê. Ji ber vê jî em weke padê em dixwazin taybetî jin û dayik û xwişk û êzîdiya li nêv vê hizba padê de cî xwe bigirin. Ji ber heke hizbeke ser navê êzîdiya çêkiriye. Hizba padê ne ji karê cihê Şingalê re kar dike. Her hizba padê cihê wê cihê wê û miqeratê wê hemû li Şingalê de ne. Karê heke ji padê derkeve li xizmeta miletê êzidî de ye ji ber ev padê ser rastî însan heqê şehîda winda neke ser xwîna şehîda hate avakirin. Ji ber vê jî padê tiştêke heke padê karibe tinaziliyê ji heqê êzidiya nake. Ji ber heke dilmeke li êzidiya hatiye kirin ev sedê sala ez bijim ne bes 2014 de. Ji ber wê jî em jî dixwazin ev hizb hinekê xurt bibe. Ber heke telbê telba heqê Êzdiya bike, heqê Êzdiya nemînê û tiştêke ji padê jî niha tête xwestin taybetî tiştê ji padê tête xwestin siyasetekê bimeşînê li Şingalê de lan heqê me hinek ehzabê xaricî Şingal heyne heqê Êzdiya winda kirîne heqê dayik û xwişkê me diketine destê DAIŞ de. Hûn dagrîne em dixwazin hinekê ser van tişta kar bikin ew însanê heke ev tişta hîne serê me taybetî li aliyê padê ve li aliyê elaqata ve ev padê ser van tişta bisekinê û ew însan cizayê xwe bidin. Muhima me a van her çar sal e em şingal şingal bidine avakirin çi bi aliyê elaqatê diplomasî bi hikûmeta Iraqê re. Û em dixwazin hikûmeta Iraqê jî hinekî rê ji me re veke em hinek kar û xebatî vêk re bimeşînin şingal ji ber heke şingal Heta niha jî Şingal Şingaleke birîndar e. Heçê hat ne ji aliyekî avakirinê ve dest davîje Şingalê, her yekî ji aliyê mesleha xwe şexsî ve, ji aliyê hizba xwe ve dest davîje Şingal. Ma em weke padê careke dî jî min got em ev padê hatiye avakirin ser keda şehîd e, lazim e padê ser van tişta cidî bisekinê. Ev emanetek e, emanetek e. Milet jî bi hewriya xwe daye me emanetek kiriye destê me de lazim em jî li ser vî emanetê xwe em karê xwe bi cidî bikin ji ber heke derfeteke em miletê êzîdî nîne heke êzîdî bi xwe xwe karê xwe nemeşînin siyaseta xwe nekin kî ji derve bê siyasetê ser bimeşînê kî ji Hizba Partî Demokratî bê siyaseteke ser miletê êzîdî bimeşînê rastî padê lazim e pişa van tişta hemû ka bigire binê çi çi bête lazim jî em bikin em ê em ê bikin em nahêlin careke dî kî ehzaba siyasî li Şingalê de xaricî Şingal elaqetê xwe em ne avakirina Şingal bînê lan ew ne ne xwestekê wan ne avakirina Şingal e em em weke padê xwestekê me avakirina Şingal e û zivirandina miletê me ye miletê me bê bikeve nêv kar û xebatê xwe de rêxistinê tiştê me hemû heye tiştekî ji me kêm nîne em weke rêveberiya xwe ser Şingalê ew jî em ked û teba wê ji bîra nekin rastî ev heşt sala Şingalê de çi berxwedanî kirî çi himayeta miletê xwe kirî çi şehîd dayîne li vê xetê de em jî weke padê em jî soz didin em li kar û xebatê hevalê xwe derkevin û em nehlin rojekê yekî ji miletê Êzidî gazinê ji me bike weke padê bijî padê sozek da me û soza xwe nebire ser e. Tiştê ji destê me bê em jî kê bikin ji miletê xwe re.